O haramija ko tajnost. Zunubu basir. Akala haramija tane okola so uništinen, ruminen i veza maškar tute em o Allahi subhanahu ve teala. O poslaniko sallallahu alejhi ve sellem vakerol: Ka aven manuša taro mo umeti, so ko sudno dive ka aven šukar delijenca, phare delija, sar o planine, sar o bare planine. Ama Allah subhanahu ve teala lenge delija ka pretvarinol sa ki prašina. Zamislin šukar. O šukar delija taro bare planine, sar o bare planine. Allahu ekber. Kuzma bare delija. Ama Allah sa ka ola šukar delija so kerđe ka pretvarinol len sa ki prašina. Subhanallah. Pa o amal o Tub'an vakerol leske, pučla: Ja Resulallah, sikav amenge odova da ne bi slučajno te ovav maškar odola. Sikav amenge odola da ne bi slučajno te ova maškar odola, a da odova amen na džana. O poslaniko sallallahu alejhi ve sellem vakerol, subhanallah, šunen šukar. On tane tumare phrala, tari tumari koža, taro tumaro mas, on nakhaven i rat ko namazi sar tumen. Ama najbari šteta ili tužni buti so keren on, em ako so nakhaven keren šukar delija, ama keren jekh najgori buti, vakerol, on tane okola manuša so ko tajnost garavdesle keren o zabranime buča taro e Allaheske zabrana. Subhanallah. Akava jekh ogromno pouka tuke te arakhe tut. Hem te irine tut, te pokajine tut Allaheske subhanahu ve teala. Dikh, delija sar planine bare. Ama ko tajno, garavdeste, keren haramja, uništinen i zabrana taro Allaheske zabrane. Subhanallah, subhanallah. Odoleske but mora te arakha amen. Kana inam korkori, tu hem o Allahi, kana inen, mora te setine tut da o Allahi dikhol tu, ja ahi. Mora te dara poviše taro Allahi nego so dara taro manuša. Sar ko manuša postupine šukar delijencar, postupine ma šukar kana inan korkori. Dara taro Allahi subhanahu ve teala. Ma ov jekh akalendar so ka aven but šukar delijencar sar o planine bare, ama o Allahi ka pretvarinol len sa ki prašina. Subhanallah. Soske? Soske kana ine korkori garavdeste kerđe haramja, Allaheske zabrane. Subhanallah.